Ejjik awa. Ekwe juon maroñ ke jutak ippān doon. Ilo ad wōnṃaanḷọk kōpeḷ iien in kōn jar. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ej kobatok ñan mejān Anij ba amen. Ej jouj im kaṃṃoolol Anij eo jej pād ie. Ilo ad itok kōpeḷ iien in kōn jar. Baibōḷ ej ba ej juon men in ṃan ñe ro jeiū im jatū rej koba ippān doon ilo iṃwe Anij im jouj im lukkuun ṃōṇōṇō. Im jouj im lelōñḷọk peid ilo ad kwaḷọk juon surrender ilo ad karuwainene Jetōb Kwōjarjar ilo raelepen rainin. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok ilo raelepen rainin. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk Anij, Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene. Iien in ej aṃ Anij, ajoñan service in aṃ, kōṃṃan bwe iien in ej juon iien eo ej juon Anij ilo am naaj itok im kōṃṃakūt kōm, kaanemkwōj kōm. Bōkḷọk mijak jān kōm ilo am itok im nōbar eok Anij. Bōkḷọk pere jān kōm Anij. Kōjeraaṃṃan ro im rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij. Kōjeraaṃṃan rein im rej pād jān lōñ ñan ṃaan Anij. Irooj ij jar bwe añinwiwi eo aṃ Anij en eṃṃakūt ilo service in aṃ. Jetōb Kwōjarjar itok im iṃwe armej rein aṃ. Kaanemkwōj kōm Anij ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan aolep service ko rej kōṃṃan ilo Kings ilo rainin Anij. Bwe kwōnaaj eṃṃakūt kōn aṃ kajoor. Kōṃṃan bwe iien in ej juon iien eo kōmij itok Anij im kobrak būruōm Anij ilo am naaj itok im kobrak kōm Anij. Kōṃṃan bwe kōmin meḷọkḷọk men otemjej ilo am itok ṃaan mejaṃ Anij. Kwōj Kiiñ im kiiñ, kwōj Irooj im irooj Anij. Ejjeḷọk bar juon Anij ilōñ im aō kwe wōt Anij. Irooj kōmij pād ijin bwe kōmin itōn kaiboojoj etaṃ Anij. Kwaḷọk ke kwōj Anij eo eutiej Anij. Kwaḷọk ke bar ejjeḷọk juon Anij ilōñ im aō kwe wōt Irooj. Kōjeraaṃṃan iien in Anij bwe ej juon iien eo kwōnaaj lotok kōm Anij. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Hallelujah. This is Jesus on fire. This is Holy Spirit moving. This is Jesus on fire. joḷọk jidik iien im kautiej e kōn aolepen būruōdro. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt ej aikuj jar. Eḷak kajjojo ej kobatok elōñ aikuj ko ilo būruōd, elōñ nañinmej ko. Ijeḷā ewōr juon ri kemour, ewōr juon ri kake. Ilo Gospel John 14 jebta 14 eoon, jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ej ba men in enaaj kōṃṃane. Kōnke Anij ekajoor. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt, kajjitōk ippān rikaki rein. Kōrā in rikaki rein. Tok likūt pein ioon kajjojo. Hallelujah. Ñe kwōj aikuj jar, wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej eṇ ej pād etal im kajjitōk ippān ta eo ej kōṇaan bwe kwōn jar kake. Jouj jej eklejia in jar. Im ilo ad jar jej ita, jej kwaḷọk. Im jar, kajjitōk ippān ta ṇe ej kōṇaan bwe kwōn jar kake. Im jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn doon ilo jibboñōn in rainin. Ijo kwōj pād ie. Jouj jenaaj jar. Irooj, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn armej in ilo right, armej in ilo left, kwōj lo būruōm. Kajjojo family kein raar itok, elōñ aikuj ko ilo būrueer, meñe remaroñ in jab kwaḷọk Irooj Anij, ak kwōj loe Anij im kōmij jar. Kwōj Anij in kake, kwōj Anij in kemour Irooj, kwōj Anij eo ej letok kajatdikdik ñan kōm Irooj im kōmij koba ippān doon āinwōt juon family, āinwōt juon eklejia ilo jibboñōn in rainin Irooj. Lewōj aolepen aikuj kein Irooj Jisōs. Kake, kwaḷọk bwe kwōj Anij eo me eḷap. Ij jar kōn favor eo aṃ, jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ Irooj ioon kajjojo family kein ilo Northwest. Aolepen rein raar itok ilo jibboñōn in Irooj. Kwōnaaj kake, kwōj ba kōmin kūr ñan eok āinwōt juon Anij eo me eḷap. Kwōj unin uwaak otemjej. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo etan Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Hallelujah. Ilo an music letok jet. Hallelujah. Jouj im maroñ ke aet leḷọk kabbokbok eḷap ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Hallelujah. Ekwe ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ bwe ilukkuun ṃōṇōṇō bwe kwō bar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Ekwe, ewōr ke ej kab first time in an kobatok ilo service kein adwōj ilo King Springdale, jouj im maroñ ke lo kōn. Ilo aṃ kotak peiṃ, ewōr ke juon ej kab first time, jekōṇaan kaṃṃoolol eok, karuwainene. Kaṃṃoolol Irooj. Woo, ewōr juon adeañ ri-lotok ilo jibboñōn in rainin, jouj im maroñ ke leḷọk kabbokbok. Hallelujah. Ekwe. Jouj im maroñ ke leḷọk karuwainene adwōj ilo jibboñōn in ñan leḷḷap in jinedwōj, ak sister in, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan eok im kōjwōj ilo jibboñōn in rainin. Ekwe ilo etan rikaki ro jined im jemed, founder eo an eklejia in, Doctor Marako, Pastor Colin, kobaḷọk ippān president eo, Pastor Judge im Shannon, im rikaki ro jined im jemed im rej lale kōjwōj ilo jerbal in an ri-Ṃajeḷ, King Springdale, naan kaṃṃoolol kōn aṃ kar likūt iien ko aṃ im kobatok ilo jibboñōn in rainin. Barāinwōt Pastor Yoji men. Meñe rejako ak jekōṇaan ba kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo jibboñōn in. Ekwe, jouj jenaaj lale ta ko rej kōṃṃan ilo allōñ in. Joḷọk bōd bwe. Ak ijeḷā jouj ar lo ilo aolepen wiik ko ṃaantak. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Ewōr jet epojak in ekkat ine en ba amen. Ekwe inaaj bar kain ṇe kakememej kōjeañ ṃokta jān adeañ katōk ine. Im ine eo kōjro ej katōke im Anij ej letok ilo arro tōmak kōn ewōr jilu area ko ḷap ad meḷeḷe kake an armej wānōk im barāinwōt kōjeraaṃṃan. Im ña ij riit tok ñan kōjeañ jān naan kein an Anij ilo 2 Korint 8, 1 eoon, ro jeim im jatim, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj eo an Anij ilo eklejia ko ilo Masedonia. Raar kanooj in eñtaan ilo iien mālejjoñ ko raar iooni. Ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap innām meñe raar jeramōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Amen ke? Men in leḷọk ko aer ear ettā wōt ñan būrueir. Im ewōr adwōj vision ijin ilo kar Anij letok ñan rikaki rein ad, eñin juon ej kotak ilo kajjojo jibboñ. Im ta eo kōjro ej katōke, ej āinwōt juon in eo me kōjro jab ṃadṃōde wōt ilo arro katōke rainin, kōjro ban ṃadṃōde wōt rainin ak raan ko rej itok. Im rainin jej ṃadṃōd kōnke elōñ raar ekkat jān jinoin ilo iien eo vision kein raar itok. Im jino an tōpar būruon kajjojo armej, family, jej pād ijin, ej kōn aer kar katōk ine. Im kōjro naaj katōk ine kōnke elōñ nukurro ijeke, elōñ ṃōttarro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im ta eo kōjro ej kōṃṃane, kōjro ej katōke bwe kōjro en maroñ in tōpar er. Emaroñ in jab kōjro ak rein me rej ilọk ñan kajjojo field kein im share naan eo an Anij. Amen. Im kōjro naaj ekkat ilo jibboñōn in rainin. Kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Imagine rein renaaj lewōj juon envelope. Ijeṇ ej ba daily seed, kwōnaaj, je joñan eo kwaar pepe kake ilo būruōṃ. Hallelujah. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie ñe kwōj aikuj aṃ envelope. Jej maroñ ke jutak ippān doon ilo ad kajjuḷọk peid ñan lowaan ṃwiin. Project kein rej jañin dedeḷọk. Ear bwe Irooj en kake ñan project kein im barāinwōt ad wōj kajjuḷọk peid ñan community. Hallelujah. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ine kein kōmij katōki ñan tōpar aolepen rein nukum rej jañin jeḷā kōn eok ilo kajjojo jikin kein, Irooj. Ewōr aṃ plan ñan kajjojo mour an ri Ṃajeḷ. Im ilo am katōk ine in, Irooj, ewōr aikuj ko kōmij itok kake āinwōt juon church. Jar bwe kwōn kake ñan floor in im barāinwōt aolepen aikuj kein an building in, building project kein rej bōk jikier ilo kajjojo jikin kein. Kōjeraaṃṃan baaṃle kein rej lewōj ilo raelepen rainin. Kōmij nōbar eok, kaṃṃoolol, kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ āinwōt annaan kein aṃ ba, Irooj, im kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Lewōj baaṃle kein, Irooj, ilo aer kautiej eok kōn leḷọk kein aer. Kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Jouj im leḷọk. Hallelujah. Ekwe ilo arro kōpooj wōt būruorro, ilo arro pojak ñan arro leḷọk juon ṃōttan 10. Aolep ren ba juon ṃōttan 10. Juon ṃōttan 10 ej kalliṃur im ej kien. Im ña ikōṇaan riittok ñan kōjeañ ilo juon bok eo me eṃṃakūt kōj ar kakeememej doon kake, kōnke emaroñ in kareilọk kōjro, im katakin kōjro, im rōjañ kōjro jān naan kein an Anij rekwōjarjar. Ilo Kalliṃur Ṃokta, ilo jabōn kōnnaan 3 jebta 9 eoon. Ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkajin leen jikin kalliṃur eo aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Amen ke? Ekwe Kalliṃur Ṃokta in. Im jejeḷā bwe ilo kar Kalliṃur Ṃokta, men in jeraaṃṃan ko kein Anij ej leḷọk ñan ri Israel rein, ej jikin kallib, men in mour. Ñe elōñ aṃ men kein, elōñ aṃ bwidej im men kein, kwō juon ri jeraaṃṃan ilo tōre kein. Ak Anij ear letok kien in ñan er ñe rej kōṇaan bwe jeraaṃṃan ko aer ren continue wōt, rej aikuj in kōjparok kien. Im jej lo ijin ej kōnono ri jeje in ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkajin leen jikin kallib ko aṃ. Joṃōkaj ej meḷeḷein men eo kwōj ṃoktata im kwōj ṃōkaj kake ilo iien eo kwōj receive jeraaṃṃan eo aṃ. Anij ejjab aikuji aolepen jeraaṃṃan ko arro, aikuji wōt bwe kōjro en pokake. Aolep ren ba pokake. Pokake eṃṃan jān katok. Amen. Ej ba kwōn kautiej e. Ilo arro kautiej e, kōjro ej kōjenolọk ijo an ṃokta. First fruit in jeraaṃṃan eo arro, kōjro ej bōktok. Ri Israel rein rej, kwōjeḷā, ñe ej men in mour, rej pukot juon men in mour eo me elukkuun eṃṃan katok kake, ejjab nañinmej, ejjeḷọk kinej ilo ānbwinnin. Rej bōktok men kein kōnke rej kwaḷọk aer kautiej Anij. Rej kwaḷọk ke ewōr juon Anij in kake. Im ñe kōjro naaj pokake kien kein an, ej ba ilo bok in Malakai bwe ej ba, enaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ, ejjab kōnono tok kōn juon wūntō. Ak elōñ kain wūntō enaaj kōpeḷḷọki ñan kōjro. Meñe kōjro ej itok jān bok im ṇa. Meñe ear ejjeḷọk bōnbōn in rule im baaṃle ko arro. Lale ṃōk Anij in arro ñe kōjro naaj pokake kien ko an. Lañ im laḷ renaaj jako, naan ko an renaaj last forever. Men eo eṃṃan in. Im kōjro naaj pokake Jisōs ilo rainin. Kwaikuj aṃ envelope ñe kwaar jerbal, kautiej Anij ilo aṃ honor im ba Irooj, men eo ṃoktata jān jikin jerbal eo ña ij lewōj. Ña ikōṇaan bwe kwōn handle e aolepen, provide, enaaj kōṃṃane. Ebajjeet kōnke eṃōj aṃ kōjenolọk ijo an ṃoktata. Keememej bwe jet iien ke Irooj emaroñ mālejjoñe kōjro. Im aolep iien ej itok mijak ko an mour in. O ijjab, ña ij aikuj in. Aolepen men kein rej itok im kaamijak kōj. Ak ñe kōjro naaj pokake, innām enaaj kōṃṃane part eo an. Āinwōt an ba ña inaaj kōjeraaṃṃan eok. Kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ tiljek. Ro rej tiljek, Anij ej lukkuun ṃōṇōṇō kōn aṃ tiljek. Kwōj jañin kar jino juon in iien eṃṃan. Kwōn jinoe. Youth ro, young adult ro, ikōṇaan encourage eok bwe ñe meñe kwō juon ḷadik jidikdik ak Anij emaroñ. Ak leddik jidikdik, Anij emaroñ in kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ñe kwō pojak, jouj jen wōnṃaanḷọk. Ij kōjeraaṃṃan leḷọk kein ad wōj ilo rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kien kein rej aṃ. Kwōj ba kōmin ḷoori. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kajjojo family. Meñe elōñ iiō ko remootḷọk kōm ar jab loki joñan jeraaṃṃan in. Ak kwaar kōṃṃani iaḷ bwe kōmin itok ñan land of opportunity im bōk jeraaṃṃan kein. Kaṃṃoolol eok kōn aolep family kein rej tiljek. Kwōj Anij eo me etiljek. Im ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Nōbar eok im kaṃṃoolol eok kake ilo men otemjej. Kwōj lo būruōm. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Amen. Jouj im maroñ ke jutak ippān. Hallelujah. Aet jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Koṃ maroñ jouj im jijet. Hallelujah. Eṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan. Im kile aolepen rikaki rein me rej lale kōjwōj bar juon alen. Ak kile Doctor Marako, Pastor Colin, Pastor Dan, Pastor Bete, koba ippān president eo ad, Pastor Jajem Senen, ikōṇaan bar kaṃṃoolol er. Kile Pastor Yoji, im minister in, Minister Tata, im special kile ñan Karejra. Meñe ejako ijin, ak ij kaṃṃoolol e bwe emaroñ in jutak ilikū ilo men otemjej. Im barāinwōt ajri rein nejimro, ikōṇaan bar kile er. Im ri tōl rein kōmro jerbal ippāer ilo Rajar. Im koṃwōj aolep ri tōl, rikaki ro, kōrā in rikaki ro, im lukkuun eṃṃool. Im barāinwōt aolep baaṃle kein. Koṃṃool kōn ami kar likūt iien ko ami im kobatok ilo iien jerbal in. Kwōjeḷā ebar ejjeḷọk juon jikin eṃṃanḷọk jān pād iṃweo iṃōn Anij. Ebajjeet kōnke ej aolep men rej pād ie, kemour rej pād ie, aikuj ko kōjro ej itok kaki rej pād ie, ebajjeet kōnke Anij ej ṃweo iṃōn Anij eṇ. Ej ṃweo, elukkuun ḷap an safe ñan kōjwōj armej ro an Anij. Hallelujah. Eṃṃan jen bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Ewōr jet epojak ñan naan eo an Anij ilo rainin, en ba amen. Hallelujah. Ekwe, jouj me maroñ ke bar jutak ippān doon bar juon alen ilo arro itok im kautiej naan in an Anij. Eñin ej culture eo ad an eklejia in ilo ad kautiej naan kein an Anij. Im ñe epād Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kōjro en ālōkḷọk ñan bok in Jerbal 3 jebta, 1 ñan 10 eoon. Jerbal 3 jebta, 1 ñan 10 eoon. Ej juon bwebwenato eḷap an eṃṃan. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Ekwe jouj jen ej, ñe epād Baibōḷ ko ad, jouj jen ej kōnono ippān doon ilo arro kōḷap ainikierro im riiti jān naan kein an Anij. Jouj jen ej kōnono kiiō. Juon raan, ke ej iien jar ilo 3 awa ālikin raelep, Piter im Jon raar ilọk ñan tempeḷ. Juon eṃṃaan eo ear ake jān ke ear ḷotak, ear jijet ikijjien kōjām eo ṇa etan Kōjām Oḷ eo. Raan otemjej rekōn ewōr ṃani ippān ro rej deḷọñ ilowaan tempeḷ. Ke ej lo an Piter im Jon deḷọñ, ear ewōr ippāerro. Erro ar kalimjeke. Innām Piter ej ba ñan e, kwōn kalimjek kōmro. Innām ḷeo ear kalimjek erro im ej ḷōmṇak ewōr men en kar bōk jān erro. Im Piter ej ba ñan e, elukkuun ejjeḷọk ṃani ippa, ak inaaj lewōj men eo ewōr ippa. Ilo etan Jisōs Kraist ri Nazaret, ij ba ñan kwōn etetal. Innām ej kabwijer pein anbwijmaroñ im kajutake. Im eṃōkaj an neen kajoorḷọk, ear kālōñḷọk im jutak im jino an etetal. Innām ear deḷọñḷọk ippāerro ñan tempeḷ im ear etetal im nōbar Anij. Armej ro otemjej raar lo an etetal im nōbar Anij. Im ke rej ruwar eo ekōn jijet ilo Kōjām Oḷ eo in tempeḷ eo, raar kanooj in bwilōñ im ḷọk jān aer im. Jen jar. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn naan kein aṃ. Ñe kar ej ḷaam, neeṃ, meram ñan aṃ iaḷ. Kapit lọñiō Anij juon karijeraṃ. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Ij jar Irooj, kōṃṃan bwe en jab kwaḷọk jān jeḷā eo aō bwe aṃ naan kein ñan kalōk, ñan kakeememej, ñan encourage kōm ilo generation in epen. Ak ilo kwe Anij men otemjej kwōmaroñe. Ij jar Irooj kwōn pād ippām. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen. Hallelujah. Koṃ maroñ jouj im jijet. Jouj im maroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ña iar title tok, title in ej Jisōs ej uwaak eo ñan kōj rainin. Aolep ren ba Jisōs ej uwaak eo ñan kōj rainin. Rainin jej kōjerbal GPS ko bwe en bōktok bōktak kōj ñan destiny ko ad. Ak ijo jej jibadekḷọk. Im jet iien GPS kein remaroñ in bōd aer bōkḷọk kōj ñan ijoko jej ilọk ieḷọk. Ilo aelōñ ko ad, kōnke aelōñ in jejerakrōk rej kōṃṃan bwe ren maroñ in tōpar aelōñ ñan aelōñ, aikuj wōr meto. Meto ej āinwōt map ko an juon kapen ak juon ri jerakrōk. Im āinwōt juon ḷadik jidikdik kar jerbal eo aō in, ij itok ñe ij ṃōj aō jikuuḷ, ḷōḷḷap eo jiṃṃaō, ḷōḷḷap in roñḷọk. Ej etan, kōṃṃani men kein im ña ij itok im jerbal eo aō itok im kōjeeki aolepen jerbal kein an, im ej wiakaki men kein. Im ilo meto in ke ewōr, koṃ naaj lo ewōr libbu ko ie. Im libbu ko kaṇe rej represent e aelōñ ko ad. Im jerbal eo ej itok im bōkḷọk men kein im ej kōṃṃani im ej wiakaki. Men eo kōmij bar kijoñ bōk am mour iien ej kōn men kein ej kōṃṃane. Ak kwōjeḷā ewōr juon GPS eo me eban likjab. Ewōr juon meto eo me eban kōjebwābwe kōjro. Armej in ña ij itok im kōnono kake ej Jisōs Kraist. Eo im Piter im Jon erro ar itok im lo kijak in eake. Ḷein ear aake jān ke ear ḷotak. Baj imagine ṃōk, aolep im jeḷā kajjieṃ. Ñe kwaar juon eo me ejaar tōtōṇōṇō, ijeḷā ilo aelōñ ko ad, jej lukkuun jeḷā kajjier, kōnke aolep jikin rej pād ie. Ekwe ejjeḷọk oktak jān kijak in eḷak kar ḷotak tok, ewōr nañinmej in aake ippān. Im 100 bōjjāān aolep armej rein, armej in town in im jeḷā kajjien. Raar loe jān ke ear dik, rejeḷā kajjien. Im ijo ej itok im bōk an mour ie ej ilo tempel eo, nabōjān gate in rej bōktok bwe en kōntaak ak kajjitōk jipañ jān armej. Ak ewōr ruo eṃṃaan ijin, Piter im Jon, ḷōṃarein raar part in eṃṃakūt eo ilo po eo. Ej kab ṃōj aer obrak kōn kajoor in. Ruo iaan ri jilōk ro an Kraist rein. Ālikin aer kar obrak kōn kajoor in, raar maroñ in kōṃṃan men in kabwilōñlōñ ko. Raar maroñ in jar ippān armej. Raar maroñ in jeḷā ta ko rej kōṃṃani, ebajjeet ej kōn kajoor in. Raar part in kalliṃur eo an Jisōs. Koṃwin ilọk im kōttar men in letok eo, ña ij ilọk bwe in kajjitōk bwe Jema en jilkintok. Im ke erro jaar juon wōt, erro jaar ilọk im pād ilo po in, im kōṃṃane ta eo raar roñ ilo an kar master eo aer ba, ilọk im kōttar men in letok eo. Ālikin aer kar obrak kake, raar armej in kōṃṃan oktak. Amen. Ejjeḷọk oktak jān kōjro ñe kōjro jet ri jilōk, ri jerbal ñan Jisōs Kraist, kōjro maroñ in kōṃṃan oktak ilo mour kein arro. Amen. Im jen lale bwebwenato in. Ej ba juon raan ke ej iien jar ilo 3 awa ālikin raelep, Piter im Jon raar ilọk ñan tempel, im juon eṃṃaan eo ear eaka jān ke ear ḷotak ear jijet ikijjien kōjām, ṇa etan kōjām eo ṇe. Raan otemjej rekōn bōkḷọk ñan ijo bwe en ewōr ṃani ippān ro rej deḷọñ ilowaan tempel. Ke ej lo Piter im Jon, ke ej lo an Piter im Jon deḷọñ, ear ewōr ippāerro. Erro ar kalimjeke. Innām Piter ear ba ñan e, kwōn kalimjek kōmro. Ededeḷọk aerro bōk juon authority, maroñ, kajoor, ālikin aer kar obrak kōn kajoor eo an Anij. Kōjro ban kōṃṃane jerbal in an Anij kōn kajoor eo arro make. Jekdọọn elōñ arro jāān, jekdọọn kōjro lukkuun buñbuñ ilo mour in, jekdọọn elōñ men otemjej ippārro. Ak ñe kajoor eo an Anij ejako ilo mour ko ad, innām kōjro jab maroñ. Amen. Ebajjeet? Kōnke ewōr kajoor, aolep ren ba kajoor. Ewōr kajoor ippān āt in. Im jen wanlaḷọk wōt ej ba erro ar kalimjeke. Innām Piter ej ba ñan e, kwōn kalimjek kōmro. Innām ḷeo ear kalimjek erro, im ej ḷōmṇak ewōr men eṇ en kar bōk jān erro. Im Piter ej ba ñan e, elukkuun ejjeḷọk ṃani. Ak inaaj lewōj men eo ewōr ippa. Ilo etan Jisōs Kraist ri Nazaret, kwōn mour. Baj imagine ṃōk ḷein me aolep raar jeḷā kajjien. Ear jab pād wōt. Ak kōn kajoor in ear transfer jān ippāerro, emaroñ in kōṃṃan bwe ḷein en jutak. Amen. Baj ḷōmṇak ṃōk kōn armej rein relukkuun jeḷā kajjien kijak in. Raar witness e men in. Im lo ke ewōr juon Anij eo me ekajoor jān armej otemjej. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Amen. Ḷein ear jutak, ebajjeet? Kōn āt in. Āt eo ej bōktok mour ñan kōjro. Āt eo me ej letok kōjatdikdik ñan kōj. Ḷein ej ḷōmṇak emaroñ in kar leḷọk ta eo me ej aikuji ilo mour eo an. Jejeḷā bwe ḷein kōṇaan eo an bwe en wōr men eo me emaroñ in bōk an mour jāne. Im ijeḷā ñe ejjeḷọk ṃani ippād, jelukkuun inepata. Amen. Ak ḷein ña tōmak ear juon eṃṃaan eo me ear jab kōtmāne ke en kar bōk juon miracle eo me elukkuun kabwilōñlōñ ijin. Ak ear kemouri. Aolep ren ba ear kemouri. Ebajjeet? Kōn kajoor in. Ewōr kajoor ilo etan Jisōs. Amen. Ij jab kea ta eo kwōj go through. Bōlen nañinmej. Bōlen aikuj. Bōlen ilo marriage. Bōlen ilo family. Ak ña ikōṇaan, imaroñ ke kakeememej kōjeañ bwe Jisōs ej uwaak eo. Amen. Jisōs wōt ej uwaak eo ñan kōjro ilo generation in me elukkuun pen. Amen. Ḷein ear mour. Ewi joñan an ḷein excited kōn ta eo ear bōk jikin? Amen. Eṃōj aṃ ke jar im Irooj ej kwaḷọk aiboojoj eo an ñan eok kōn ta eo me kwōj jar kake? Im kwōj jino aṃ ṃōṇōṇō, kwōj jino aṃ ketak, kwōj jino aṃ ba, wow, ewōr juon aō testimony. Eṃōj an Anij kake ñan eō. Amen. Kwōj ke ketak? Bōlen jet remaroñ in ketak wōt ilo iien eo rej ilo jeraaṃṃan. Ak ilo iien ko repen, kōjro ej ke ketak kōn ke ewōr juon Anij in kake. Ewōr juon Anij in kemour. Amen. Ña ij keememej brother in amro, Brother Menaje, ijeḷā aoleped wōj im jeḷā kōn rikaki in jemed. Ekar call tok juon jota in im ba, ña ikar, etan, ettōṇak. Iien in me elukkuun rọọlọọl. Me rej ba, rej leḷọk wōt jejjo wōt raan iien an mour. Im ej ba juon eo, etan, ej ba ñan kōm wōj, juon eo taktō ear call tok ej ba imour. Kōrā, ekwaḷọk etan lio. Eṃōj, men eo elukkuun kabwilōñlōñ. Im ña ilukkuun ilo iien eo share ñan ña, ña ilukkuun eñjake ke, wa, Irooj ej pojak in kemour eok. Eṃōj, eba ñan karijeran, Karijeran ekọọḷe hospital im ba ewōr ke juon taktō? Etan in, eba etan taktō eo, etan rikaki eṇ ej kwaḷọk ñan e. Rej ba, o, āinwōt ejjeḷọk taktō ṇe ije. Ejjeḷọk taktō ṇe ije. Lale ṃōk armej remaroñ in plan e mour ko ad. Taktō ro remaroñ in discourage kōjro. Kōjro lukkuun discourage kōn ta ko rej ba. O, jej wōt raan in am mour. Ak kwōjeḷā, look what the Lord has done. Eñin ej tūrto tūrtak im pick up Richard kōn ej vice minister. Amen. Jet rikaki rej ba, I thought you with Jesus already. Relukkuun bwilōñ, ebajjeet kōnke Anij in me ekabwilōñlōñ. Ejja Anij in wōt ḷōṃaro in raar itok ñan kōjām in im ba ejjeḷọk. We don't have money, man. No more, look. Ñe tōmak ḷein enaaj kar bōlen aolep kain kein. Ak erro kōnke kajoor, aolep ren ba kajoor. Erro ej kab, erro ar part in eṃṃakūt eo. Im erro ar itok im kōjerbal kajoor in. Elukkuun kwōjeḷā, jān Easter eṇ, ear jino revival. Kōnke ejja ilo bok in Jerbal wōt ej ba ilo raan ko āliktata enaaj lutōk an Jetōb ioon kanniōk otemjej. Ejjab kōnono kōn juon wōt kanniōk. Ejjab kōnono kōn ri-Ju ro wōt. Ej kōnono kōn aolep. Ioon kanniōk otemjej. Im ej barāinwōt kanaan ilo raan ko āliktata. Armej ro aō renaaj kwaḷọk kōn e. Amen. Armej ro aō renaaj kwaḷọk kōn e. Hallelujah. Ñe tōmak ḷein ear lukkuun excited. Im armej rein me raar lo an to an etetal. Baj ḷōmṇak ṃōk rej ke bar excited. Raar lukkuun bar excited kōn ta eo ear bōk jikin ilo tōre eo. Amen. Ear lukkuun kālōñḷọk im nōbar Anij ebajjeet kōn ta eo Anij ear kōṃṃane. Kwōjeḷā testimony eo aṃ im aṃ kaketak ro jet. Armej remaroñ in kautiej Anij im kaṃṃoolol e ebajjeet kōn ta eo Anij ej kōṃṃane ilo mour eo aṃ. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Im ej ba ak inaaj lewōj men eo ewōr ippa. Ilo etan Jisōs Kraist ri Nazaret, ij ba ñan eok kwōn etetal. Innām ej kabwijer pein an bwij maroñ im kajutake. Im eṃōkaj an neen kajoorḷọk. Ear kālōñḷọk im jutak im etetal. Ak raar lukkuun to aer lo an contact nabōjān ṃōn jar in. Eto aer lo an jijet bajjek. Eto aer lo an jab etetal. Ak kōn juon men in bwilōñ ḷōṃaro in raar itok kake. Amen. Kajoor eo an Jisōs ilo mour ko aerro. Ear maroñ in wōr juon men in kabwilōñlōñ. 7 ej ba innām ear kabwijer pein an bwij maroñ im kajutake im eṃōkaj an neen kajoorḷọk. Ear kālōñḷọk im jutak im jino an etetal innām ear deḷọñḷọk ilowaan tempeḷ eo im ear etetal im ekkāke im nōbar Anij. Aolep ren ba nōbar Anij. Amen. Wow. Armej ro otemjej raar lo an etetal im nōbar Anij im eṃōkaj im ke rej kile bwe ej ri jeer eo ekōn jijet ilo kōjām-wōḷ eo in tempeḷ eo, raar kanooj in bwilōñ im ḷọk jān aer kōn men eo ear waḷọk ñan e. Kwōjeḷā ke kwe kwōmaroñ in kwaḷọk men in bwilōñ an Anij. Amen. Ilo jerbal ko aṃ. Ilo naan in rōjañ ko aṃ. Ilo naan in kaketak ko aṃ. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Kajoor in etan Jisōs ear kōmaroñ er bwe ren kōṃṃan men in kabwilōñlōñ ko. Jen lale ta eo Jisōs ej ba ñan kōjeañ jān naan kein an. Aolep ṃōk Jisōs ej uwaak. Kein kajuon, jen lale point kein. Jisōs ej uwaak ñan mour ṇe aṃ. Men eo ṃoktata im elukkuun aorōk ñan kwe. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba elukkuun aorōk ñan kwe. Bar juon, elukkuun aorōk ñan kwe. Amen. Ekwe, ñe epād, elōñ aṃ pen, pepa, kwōmaroñ je eoon kein ilo Rom 10 jebta im 9 eoon. Rom 10 jebta im 9, eṃṃan kōjeañ in riiti ippān doon jān 9 ñan 11 eoon. Jouj enaaj kōnono kiiō, eḷaññe kwōj kwaḷọk, eo ij ja kōttar aolep. Eṃṃan jouj in lale, kōjro ar bōktok Baibōḷ arro, ikōṇaan bwe kōjro en lale ilo Rom 10 jebta, 9 ñan 11 eoon. Kōjeañ kabbokbok kaṇe eoon kaṇe, eḷap aer eṃṃan eoon kein. Bwe jouj in meḷeḷe. Jouj enaaj kōnono kiiō, ej ba eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj, im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Kwōnaaj bōk ta? Lọmọọr. Men eo elukkuun aorōk tata in ñan juon armej. Koṃ jeḷā bajjek kōnke mour, joñan ko mour ilo arro pād im mour ilo laḷ in. Anij ear letok mour ñan kōjro, im letok iien, aolep ren ba iien. Bwe kōjro en mour ilo iien kein. Im kajjojo armej enaaj responsibility ñan aolep iien ko an, ilo an kar pād im mour ilo laḷ in. Im lọmọọr is first thing first. Men eo jinoin tata. Amen. Ñe kwōnaaj kwaḷọk kōn lọñiṃ bwe Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Anij ear letok bwe en iaḷ ñan kōjeañ. En iaḷ ñan armej. Anij ejjab kalijekḷọk. Amen. Anij in arro ejjab kalijekḷọk. Ekōṇaan bwe kōjro en mour, aolep ren ba mour. Ekōṇaan bwe kōjro en mour im kakūrṃool plan eo an eṃṃan ñan kōj, ñan e. Ekōṇaan bwe kōjro en mour. Ejjab kōṇaan bwe kōjro en jako ilo laḷ in im jako ilañ. Bwe eḷap Baibōḷ ilo bok in Revelation ej ba ruo kain mej. Mej ilo kanniōk, im mej eo kein karuo, ejjeḷọk mej ñan e. Im eaorōk bwe jen meḷeḷe kōn men in. Ebajjeet ilo arro pād ilo laḷ in, kōjro ej aikuj in keememej bwe elukkuun important mour kein ad. Kōjro ej aikuj in pojak. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. 10 eoon, bwe jej tōmak ilo būruod im Anij ej kowānōk kōj, jej kwaḷọk kōn lọñiid, im jej bōk lọmọọr. Tōmak, aolep ren ba tōmak. Kwōjeḷā tōmak ej itok āinwōt relationship. Ilo bok in Hibru, 11 jebta, 23 eoon laḷwaj, kwōnaaj lo an laajrak ke aolep ri kanaan raṇe, wāween aer kar mour, kar tōre ko, raar kabuñbūruon Anij kōn tōmak. Im ilo 6 eoon, ilo 11 jebta in bok in Hibru ej ba, ejjeḷọk juon emaroñ in kabuñbūruon Anij ñe ejjeḷọk tōmak. Ilo bar juon wāween, ñe ejjeḷọk arro relationship. Ñe ejjeḷọk, kōjro jañin bōk Kraist bwe en arro ri lọmọọr. Rainin ej raan in lọmọọr. Amen. Jet raṇe ri-ilbō. In kar jab tok rainin. Amen. Ak rainin ej raan in lọmọọr. Kōjro jab guarantee ilju, awa ko rej itok. E wōt ejeḷā kōnke ej karōk iien. Amen. Eṃṃan jen bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. 11 eoon. Kōjro bar riiti ippān doon. Bwe jeje ko rej ba, jabdewōt eo ej tōmak ilo e, ejāmin ta? Ajḷọk. Kwōjeḷā hell, jikin ajḷọk. Kwōnaaj wonder, kwōnaaj ba, eṇ ta iar itōn. Ña ij keememej. Im kwōjab kōṇaan ajḷọk. Kwōkōṇaan ṃōṇōṇō. Amen. Ewōr men Anij emaroñ in kōṃṃane kōn talent ṇe aṃ, kōn jeḷā ṇe aṃ. Bōtaab kāālōt eo eṃṃantata ej ijjino ippān Anij. Amen. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Kein karuo, Jisōs ej uwaak ñan aikuj ko an. Aolep ren ba Jisōs ej uwaak ñan aikuj ko an. Je eoon in, make bok in, ilo Gospel John 14 jebta 14 eoon. Gospel John 14 jebta 14 eoon. Ej kōnono āinwōt in, ej ba, eḷaññe koṃij kajjitōk kōn jabdewōt ilo eta, ej ba ta? Eḷaññe Gospel John, jouj jen riiti ippān doon. Hallelujah. 14:14. 14:14. Ilo Gospel John, 14:14. Jouj jen kōnono kiiō. Ej ba eḷaññe koṃij ta? Kajjitōk kōn jabdewōt ilo eta, ej ba ta? Ej ke ba inaaj ḷōmṇak kake? Ejjab. Ej ba inaaj kōṃṃane. Amen. Ak jet iien jemaroñ in kajjitōk kōn ta ko jej kajjitōk ippān Irooj kake. Ta ḷe enaaj ke tōprak? Enaaj ke kemour? Enaaj ke aolepen men kein jej kajjitōk kōn e? Ak ej ba jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ilo etan Jisōs. Keememej bwe Jisōs ear, unin an kar mej kōnke en kapidodoik men otemjej. Aolep ren ba kapidodoik men otemjej. Āinwōt arro maroñ in deḷọñ ilo ṃwiin kōjro ej itok ñan e. Im itok kōn aikuj ko arro. Im ej ba jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ilo eta, ej ba men in inaaj kōṃṃane. Kein kajilu, point nōṃba 3, ej ri kaenōṃṃan, aolep ren ba ej ri kaenōṃṃan. Jisōs ej arro ri kaenōṃṃan. Ejeḷā ke kōjro naaj ioon men kein ilo mour in. Enaaj lōñ ro raorōk ippān ro, renaaj jako jān kōjro. Im jej lukkuun eñjake ilo adwōj kobatok ilo iien kein me reppen. Im jej lo an bōktok aenōṃṃan eo an ñan kōjwōj im ilo Gospel John 14 jebta 27 eoon. Ej ba ij likūt aenōṃṃan ippemi, aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ij jab lewōj āinwōt an laḷ lewōj. Amen. Wōn eo ej ba? Jisōs enaaj kōnono ñan kōj jān naan kein an. Nōṃba 4, Jisōs ej kōjatdikdik. Aolep ren ba Jisōs ej kōjatdikdik. He's the only hope ñan kōjro. Amen. E wōt ej arro kōjatdikdik ñan kōjro ilo mour in. Ilo ṃōjṇọ ko arro, ilo aikuj ko arro, ilo Jeremaia 29:11. Ña inaaj riiti tok ñan kōjeañ, ej ba ña wōt ijeḷā karōk ko aō kōn koṃ, bwe in kōjeraaṃṃan koṃ im jab kōjerataik koṃ, bwe in kajejjeti, aolep ren ba kajejjeti, men ko koṃij kajatdikdik kōn ilju eo ami. Amen. Wōn eo ej ba men in? Anij in ej ba ñan kōjro. Bwe ej ba ña wōt ij kajatdikdik. Jet iien jemaroñ kajatdikdik kōn jeḷā ko ad, jemaroñ kajatdikdik kōn men ko ṃweier reṃṃan, ṃani ko arro. Amen. Ak ej ba ijin, ej ba ña wōt, aolep ren ba e wōt. E wōt ej kajatdikdik ñan kōjro. E wōt ej karōk plan ko arro ñe kōjro naaj likūt bwe en Anij ṃoktata ilo aolep men kōjro ej kōṃṃane. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs? Hallelujah. Ej ba ej kajatdikdik kōn ilju eo arro. Ijeḷā kōjro jaje kōn ilju eo arro. Ewōr jete ejeḷā kōn ilju eo an kiiō? Ejjeḷọk. Amen. Amen. Ejjeḷọk, kōjro jab jeḷā kōn ilju eo arro. Ak ñe kōjro naaj lōke kōn aolepen būruōd im kōṃṃan bwe e eo en plan e kōttōpar ko arro, plan ko arro, innām kōjro naaj tōpar ijo kōjro jibadekḷọk. Amen. Hallelujah. Ej ba ña wōt ijeḷā karōk ko aō bwe in kōjeraaṃṃan koṃ im jab kōjerataik koṃ, bwe in kajejjeti men ko koṃij kajatdikdik kōn ilju eo ami. Hallelujah. Im eoon ṇe āliktata ilo Sam 54 im 4 eoon. Eṃṃan jouj jen riiti ippān doon. Sam 54 im 4 eoon. Iuṃwin wōt kajatdikdik. Aolep ren ba Jisōs ej kōjatdikdik. Amen. Ejjab friend ro arro, ak e wōt ej arro kōjatdikdik. Hallelujah. Ñe eṃōj aṃ lo, kōjro naaj bar wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippān doon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj naaj kōnono ippān doon ilo Sam 54 im 4 eoon. Jouj naaj kōnono kiiō, ej ba, ijeḷā bwe Irooj ej aō ri jipañ, im bwe Irooj ej aō ri jojomar. Amen. Ej aō ri jipañ, im ej aō ri jojomar. Ilo ta ko kōjro ej iioon ilo mour in, ña imaroñ ke encourage kōjeañ bwe e wōt ej arro ri jipañ, e wōt arro ri jojomar. Jet iien jekijoñ depend ioon ro ṃōttad, jekijoñ depend ioon ta ko me jej kōṇaan ilo mour ko ad. Ak jemaroñ ke kōṃṃan bwe en e eo ṃoktata ilo aolep ta ko kōjro ej aikuji ilo mour in? Amen. Bwe en maroñ in kwaḷọk ke e wōt ej wōnin kōjatdikdik ñan kōjro. Amen ke? Hallelujah. Jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Kōjeañ ṃōk review ṃōk, Jisōs ej kein kajuon ej ta? Ej uwaak. Aolep ren ba ej uwaak. Kein karuo, Jisōs ej ta? Ej uwaak ñan ta? Aikuj ko ad. Hallelujah. Kein kajilu, Jisōs ej arro ri kaenōṃṃan. Ebar ejjeḷọk juon. Im kein keemān, ej arro kōjatdikdik. En kab baj ilo tōre in me jej lo an poktak men otemjej. Kwōjeḷā men otemjej rejjab eṃṃanḷọk. Rejjab eṃṃanḷọk. Ak jej kaṃṃoolol Anij kōn juon eklejia me jej maroñ roñ naan in katak kein im rōjañ kein jān rūkaki rein ad. Kwōjeḷā ijo edein elukkuun safe ñan kōjeañ. Ej ilo ṃṃan jar. Ej ilo ṃṃan jar. Ña imaroñ ke encourage kōjeañ. Kōṇaan bwe ajri ro nejim ren depdep wōt, likūt er ilo ṃṃan jar. Jab mijak er in katakin er. Likūt er ilo ṃṃan jar. O rūkaki teenage men ro. Anij ejeḷā. Anij ejeḷā ta eo en kōṃṃane. Jab give up jān er. Rōjañ er. Jab luk er. Rōjañ er im katakin er. Amen. Ijo edein ejjab shelter ko. Ejjab ṃani ko arro. Kōjro ban wiaik būrueir kōn men kein. Ak bōktok er bwe ren rūttoḷọk ilo ṃṃan jar. Amen. Bwe ren kōṃanṃan ankilaan Anij. Kōjro naaj jeḷā jako. Er eo renaaj next in line ñan kōmmejaje etan Jisōs Kraist. Amen. Jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Kajjitōk bwe en music bwe en itok. Hallelujah. Kwōlukkuun ke ketak ilo rainin? Wow. Ij tōmak naan in ej ñan kōj wōj jiṃor. Bwe jej jen depdep wōt ñan iien eo Kraist enaaj bar jepḷaaktok. Hallelujah. Jisōs ej uwaak ñan eok. Jouj maroñ ke jutak ippān doon. Im ña ij jab jeḷā ta eo kwōj go through ilo mour in. Ak ij ba naan in ej ñan kwe. Ñe kwōj kappok uwaak ñan mour eo aṃ, uwaak epād ippān Jisōs Kraist. Epād ippān Anij eo me ej letok mour ñan kōjro. Bōlen kwōj kappok uwaak ñan ta eo kwōj face e rainin. Ak ña ij ba ñan eok, uwaak epād ippān Anij. Im rainin ej raan in lọmọọr ro jeiū im jatū. Bōk aṃ peran ñe kwōkōṇaan leḷọk mour eo aṃ. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin, ña ij kōttar eok. Ijeḷā elōñ Irooj ej kōnono ilo būruōn. Hallelujah. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Ña ij tōmak ear jab jidik bwe kwōn kobatok. Keememej bwe iien ippān Anij elukkuun aorōk. Iien ko. Im kwōlukkuun important ippān Anij rainin. Bwe in ebar eō. Bwe in kabuñ. Ewōr ke juon ilowaan music wōnṃaanḷọk wōt? Ña ij tōmak ilo ittōr eo kwōnaaj kōṃṃane juon step, mijak enaaj ilọk jān eok. Ña ij jab ṃōkaj in bōk iien in, ewōr ke juon? Bōk aṃ peran. Jisōs ej iọkwe eok. Hallelujah. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Ṃokta jān ad. Bwe in ebar eō, bwe in kabuñ ñan eok. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Aeros ej kiiō tata. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Come on, bōk aṃ peran. Aeros ej kiiō. Hallelujah. O Jisōs ej iọkwe eok. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Aet, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Iwōj lepewōj aolep ñan eok. Āinwōt me ij jutak āinwōt. Bar juon ippān doon, ekwōjarjar jān lōñ ñan ṃaan. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Jisōs kautiej. Kautiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Iwōj lepewōj aolep ñan eok. Āinwōt me ij jutak āinwōt. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Iwōj lepewōj aolep ñan eok. Āinwōt me ij jutak āinwōt. Hallelujah. Jouj maroñ ke anōk naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, jouj im jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān jab wānōk ko aō. Ij tōmak ilo būruō im ij kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Itok im jokwe ilo ña. Koṃṃool kōn bōtōktōkūṃ. Koṃṃool kōn aṃ keememej eō. Ij nōbar eok im ij kautiej eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Koṃ maroñ jouj im jijet. Jouj enaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk juon offering ñan guest speaker in ad ilo wiik in tok. Jouj im jab miji Jabōt in tok. Kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Juon eo im Anij elukkuun kōjerbale. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuj ijo. Envelope. Hallelujah. Nōbar eok Irooj Jisōs. Aikuj aṃ bulb kotak peiṃ. Ejjab koṃ wōt koṃij kōṃṃane ak kōmij bar kōṃṃane ilo Rogers, ilo rainin. Im extension kein ilo Northwest. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Nōbar eok. Hallelujah. Nōbar eok. Ak jouj maroñ ke jutak ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Nōbar eok Irooj Jisōs. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Inaaj kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo ālikinḷọk raelepen rainin. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeṃḷọkin iien in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn naan in eṃṃan kwaar kōnono ñan kōm jān naan kein aṃ rekwōjarjar. Bar kakeememej kōm bwe kwe wōt kwōj uwaak ñan mour kein am. Ña ij jar bwe kōjeraaṃṃan eo aṃ en itok ioon aolep family kein raar kobatok ilo Springdale, Irooj, im barāinwōt rein ilo Northwest. Ña ij jar bwe kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ jen dik ñan rūtto ilo am naaj diwōjḷọk. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōboonin iaḷ ko, pād iṃaan iaḷ ko am barāinwōt ilo wiik in, Irooj Jisōs. Kōjeraaṃṃan ajri rein nejiṃ, jibwiṃ ilo aer naaj bar jepḷaak ñan jikin jikuuḷ. Kōjeraaṃṃan leḷọk kein rein raar lewōj, Irooj. Kwōj lo būrueir im aikuj kein aer. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein, Irooj Anij. Jeraaṃṃan eo aṃ en itok, en buñleplep ioom jān kiiō.